Dragon Ball Multiverse. Mientras tanto, en un torneo en un universo paralelo, se libraba una gran batalla. Los más Broly contra Vegito. ¡Es increíble! ¡Pero qué poder! ¡Atención! ¡Atrás, señor Piccolo! ¡Maldita sea! ¡Grandioso! ¿Qué puede llegar a pasar de esto? Te estarás preguntando. Para explicarlo daremos unos pasos atrás en el tiempo. Continuará.